Оҕолор маладьыастар ыраатыннарбыттар дии. Аҕам саастаах Федора Михайловнаҕа сыл аайы бу кэмҥэ биир кыһалҕа тирээн кэлэр, тиэргэни хаартан ыраастааһын. Онуоха быйыл Сидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола ахсыс А кылааһын үөрэнээччилэрэ көмөҕө кэллилэр. Хөбүлүүтэ хаакымын хөбүл. Хебе халгыҥа үлэлиир еще буолла дии. Ону бу бастакытын это бастакытын Тимоновская сидет. Оскуола быйыл Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылын көрсө 100 үтүө дьыала диэн аахсыйаны саҕалаата. Ол чэрчитинэн билигин кылаас-кылаас хомуллан аҥардас олорор кыаммат-түгэммэт аҕам саастаах дьоҥҥо көмөҕө бараллар. Киһи икки ыалга сылдьарбыт бар. Бараммыт хаар таһыахтаахпыт, ветеран учууталларга муустарын сааһылыахтаах, муустарын хаалыахтаахпыт. Онтон кинилэргэ в основном хаар өттүтэ, ол дьиэлэргэ бу хаар ууллан акалааттары дьиэлэргэ муостаны уруу кириэ ол иһин бу манныкка хаар үлэтигэр ордук элбэх үлэ буолар. Уонна туохха муус иҥ халааһыныгар. Федора Михайловна соҕотох олорор буолан, дьиэ тас үлэтэ, сүгүү-көтөҕүү билигин кыайтарбат. Дьолго социальнай управление тэрилтэтэ үлэһит анаан, ырааҕын чугаһатар, суоҕун баар оҥорор киһитэ кини. Оҕонньорум өлбүтэ 11 сыл буолла. Онон дьэ бу соҕотоҕун ити барыта дьон көмөтүнэн олоробун. Аспын эҥин барытын аҕалан биэрэллэр социальнайдар. Нэдиэлэҕэ үстэ сылдьалларын таһыгар өссө көрдөстөхпүнэ өссө аҕалаллар. Гендернэй кылааска 23 уол үөрэнэр. Онон хорой улааппыт уолаттар элбэх буолан туох да үлэтин өр гымматтар. Сарсын эмиэ үтүө санааларынан салайтаран, тустаахха үтүө илиилэрин утары уунуохтара. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.